Míde akpe na Mawu ɖe ŋkeke yawo ta. Nous remercions Dieu pour ces jours-ci. Mi le nyɔnyɔ le gbɔgbɔme ƒe ɣeyiɣiwo me. Nous sommes dans le temps du réveil. Eye egbe nye ŋkeke etɔ̃lia. Aujourd'hui, c'est le troisième jour. Míame tanya le gblɔ be gbɔgbɔ kɔkɔe sɔna ɖaseɖiɖi. Notre thème dit le Saint-Esprit pour le témoignage. Mawu ne yra wo yi ke ne le to dzi le gaƒoƒo ya me. Que l'Éternel te bénisse, toi qui nous écoutes en ce moment. Gbɔgbɔ kɔkɔe ye nye ame ka o? Le Saint-Esprit, c'est qui? Gbɔgbɔ kɔkɔe enye ame ame tɔ̃lia le Mawu me alo ame ame tɔ̃lia le Trinita kɔkɔea me. Il est la troisième personne de la Trinité. Matthieu 28 verset 19 egblɔe na mi. On le voit dans Matthieu 28, le verset 18. Eye me Yesu de gbe asi ne nusrɔ̃lawo be wo ne va wɔ dukɔwo woanye yeƒe nusrɔ̃lawo ebe wo ne de tsi ta na wo le Tɔ la kple Vi la kple Gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Au moment où Dieu envoyait les disciples d'enseigner le monde et de les baptiser, il a dit de les baptiser au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Le Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia ta ame wuietɔ̃ kpukpui ame wuietɔ̃a mea, apɔstolo Paulo yra Korinto ƒe hamea eye wòle gblɔ bena Mawu tɔ ƒe yayra ɖela Yesu Kristo ƒe amenuveve kple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amegbɔnɔnɔ nanye gomekpɔkpɔ na hamea. Dans 2 Corinthiens 13, 13, Paul a enseigné en disant que la paix, la grâce du Père et la présence du Fils et la compassion du Saint-Esprit soient avec vous. Gbɔgbɔ kɔkɔe enye ame ame etɔ̃lia le Trinita kɔkɔea me. Le Saint-Esprit est la troisième personne de la Trinité. Míekpɔ eƒe dɔwɔna le nubabla xoxoa me. Nous avons vu son œuvre dans l'Ancien Testament. Le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta gbã kpukpui ame evea wobe eyi me xixia kpata nɔ nyama gbɔgbɔ kɔkɔe ele agba sam le etsiawo dzi. Et nous avons vu ça dans Genèse 1, le verset 1. Et là, on nous dit que le monde, la terre était informe et le Saint-Esprit mouvait sur la planète. Eye le nubabla xoxoa me kea míekpɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔna le nyagblɔɖiɖawo dzi. Et nous avons remarqué aussi la manifestation du Saint-Esprit dans la vie des prophètes dans l'Ancien Testament. Míekpɔna eƒe dɔwɔna le fiawo hã dzi. On a remarqué aussi cela dans la vie des rois. Eye ame tɔxɛ ɖewo le Biblia me woyɔna dɔ tɔxɛwo wɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ewɔ dɔ gba kple wo. Et il y avait des gens qui sont appelés pour certaines œuvres dans la Bible. C'est le Saint-Esprit qui les a aidés à accomplir ces œuvres. Vɔ le Yoel ƒe agbalẽ tame eve kpukpui blaeve vɔ enyi kple blaeve vɔ asiekea eƒo nu ƒo ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔna le ɣeyiɣi mamlɛawo me Et ŋuti. dans Joël 2, le verset 28 et 29, la Bible a parlé concernant la manifestation du Saint-Esprit dans ces derniers temps. Eye wògblɔ be le ɣeyiɣi mamlɛawo mea gbɔgbɔ kɔkɔe la ɖiɖi le ŋutilãwo katã dzi. Et on nous dit que dans les derniers temps, le Saint-Esprit va descendre sur toutes les chairs. Mi la kpɔ be le nubabla yeyea mea wola sɔ gbɔgbɔ kɔkɔe gba kple Pentecost ava awɔ ɖeka gbɔgbɔ kɔkɔe ela va wɔ ɖeka gba kple Pentecost wola ƒo nu ƒo ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti le kadodo me kple Pentecost le nubabla yeyea me. Et nous allons remarquer que dans le Nouveau Testament, on va parler à propos du Saint-Esprit, on va les relier avec la Pentecôte. Vɔ le nubabla xoxoa mea Pentecost meɖo katsatsi aɖeke gba kple gbɔgbɔ kɔkɔe. Mais dans l'Ancien Testament, la Pentecôte n'a pas un lien avec le Saint-Esprit. Pentecost eye nye nukuŋeŋe ƒe azã. La Pentecôte, c'est la fête de la moisson. Elabena nenye be woɖu Pâques ƒe ŋkekea vɔa. Israelviwo yina va ŋena nuku. Ne woŋe nuku vɔa, wovana tsɔ nukuwo vana gbedoxɔ me va dena akpe na Mawu. Azã ma ye woyɔna be nukuŋeŋe ƒe azã. Parce que après la Pâque, les Israélites font des moissons et ils viennent dans la maison pour fêter. C'est ce cérémonie qu'on appelle fête des moissons. Eye nene ƒe azã evana me kɔsiɖa 7 megbe dome na Pâque ƒe azã. Et la fête là vient après 7 semaines de la Pâque. Eya ŋuti wogba yɔnɛ tsã bena kɔsiɖawo ƒe azã alo fête des semaines. C'est pourquoi on l'a surnommé aussi fête des semaines. Eyi me wònye bena ne wotsɔ ŋkeke 7 le teƒe 7a ele wɔ 49+1 enu la ke la nye 50lia eye wole ɖu nene ƒe azã eya ŋuti Helatɔwo yɔnɛ alo le nubabla yeyea me woyɔnɛ be Pentecôte. Comme ça fait 7 semaines, 7 fois 7, nous trouvons 49. Et le lendemain, le 50e jour, c'est pour cette raison que les pharisiens l'ont surnommé Pentecôte. Elabe le Hela ƒe gbea me alo Grek ƒe gbea mea Pentecôte alo 50 wokudo ŋkɔ Pentecôte wotsa donc ŋkeke 50 megbe dome eye wòwɔ bena azã ya ɖo ŋkɔ be Pentecôte. Donc, dans la langue hébreu, le chiffre 50 a relation avec Pentecôte. C'est pourquoi ils l'ont relié ainsi. E fifia nu kawo dzɔna le nene ƒe azã ya ƒe ɖuɖu me? Maintenant, qu'est-ce qui se passe dans ces fêtes? Le azã ya ƒe ɖuɖu mea wozi Israelvi vevietɔ ŋutsuwo katã yi le teƒe sia teƒe bena woava Jérusalem le gbedoxɔa me woava ɖu nene ƒe azã. À ces fêtes, les Juifs qui sont un peu partout sont obligés de venir à Jérusalem dans le temple pour fêter ou bien pour célébrer la fête. Nenea tutututu wònɔna ne azã abe Pâque gbakple gbedoxɔme ƒe azã yi ke woyɔna bena tabernacle. C'est de la même manière pour la fête des tabernacles et la fête de la Pâque. Eye wɔe bena Israelvi ɖe sia ɖe yi ke ne le teƒe sia teƒea eɖo la va Yerusalem hafi aɖu nene ƒe azã gbedasi yi wònyi na Ce wo. Qui oblige les Israélites à venir coûte que coûte à Jérusalem pour célébrer cette fête-là. Enu vegɔ yi ganye nu tɔxɛ le nene ƒe azã ɖuɖu me enye be wotsɔna woƒe nukuwo vana eye wotsɔna vɔsanuwo tsã vana wodena akpe na Mawu kple vɔsasa eye wotsɔna nukuwo dana ɖe gbedoxɔa me hafi dzona. Et la deuxième partie, c'est qu'ils viennent avec leur moisson, ce qu'ils ont, et ils les déposent dans le temple pour la célébration. E fifia nu kae trɔ le Pentecôte ƒe azã yi ke Yudatɔwo ɖuna sã gbakple eya yi ne dza dze gɔme le Yesu me fɔfɔ megbe domea me o nu kae le trɔ le woa me? Maintenant, qu'est-ce qui fait la différence entre cette fête-là après la résurrection de Jésus-Christ? Pentecôte ƒe azã ya Yudatɔwo ɖuna xoxoa le Yesu ƒe tsitretsitsi kple eƒe dzodzo megbe domea eva le tsiagba kple gbɔgbɔ ƒe ɖiɖiɖiɖi ɖe anyigba dzi. Et ça a un lien avec la venue du Saint-Esprit sur la terre au moment où Jésus-Christ était ressuscité et il était enlevé. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ɖiɖiɖi ɖe anyigba ya dzia ele nye ekpeɖoɖo anyi na hamea enye Mawu ƒe hamea ƒe gɔmedzedze. Et la présence ou bien la venue du Saint-Esprit sur terre donne le fondement ou bien la fondation pour le début de l'assemblée ou bien de l'église. Hafi nu ya ne va mea Aƒetɔ Yesu do ŋugbe na nusrɔ̃lawo da ɖe. Avant que ceci n'arrive, cela a été promis par Jésus aux disciples. Le Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui ame enyia egblɔ nɔ be miaxɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la va mia dzi eye mianye nye ɖaseɖilawo. Dans Actes, le chapitre 1, le huitième verset, on nous dit que Jésus leur a dit que vous recevez le Saint-Esprit et vous serez mes témoins. Eye nene ƒe ŋugbedodo ya ekpɔ me vava le Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ eta velia me. Et cette promesse s'est réalisée dans l'Acte chapitre 2. Eye tɔxɛ Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta velia so kpukpui gbã sɔyi ame enea míkpɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe anyigba dzi vava. Et plus précisément du premier verset jusqu'au quatrième verset du deuxième chapitre des livres des Actes, nous avons vu la descente du Saint-Esprit sur terre. Eye Biblia gblɔ bena le. Pentekote ƒe ŋkekea dzia, nusrɔ̃lawo 120 wobɔ ɖe gbedoxɔa me le xɔ kɔkɔa me. Et la Bible nous dit qu'en ce jour de Pentecôte, 105, 120 disciples sont dans la chambre haute en espérant le Saint-Esprit. Ame ɖe la biɔ be nu ka ŋuti be nyi be exɔ kɔkɔa me ye wole o. Quelqu'un va se poser la question de savoir pourquoi ils étaient dans la chambre haute. Wole xɔ kɔkɔa me elabe teƒe wa ye wobɔna ɖo xoxoxoxo ye wowɔna woƒe bɔbɔwo le. Ils étaient là parce que c'était leur lieu de rassemblement depuis leur existence. Elabe nenye be wole gɔmea, Farisitɔ kpakple agbalẽfialawo tsina wo yome vɔ le xɔ kɔkɔa me ame geɖe meyina teƒe ma o. Donc wonɔna teƒe ma ye wovona dona gbe ɖa wɔna woƒe bɔbɔwo. Donc quand ils étaient en bas, les pharisiens les dérangeaient. C'est pour cette raison qu'ils étaient montés sur le haut pour qu'ils ne soient plus dérangés par les pharisiens. Mi la xɔ se be nene tɔŋgbea ko nua dzɔna gbe ne woɖo tsɔtsi ɖe ɖe du domea, ame yiwo tena ɖe tsɔtsia tsɔ gblɔ be tsɔtsia le do nuƒo na mi lo, tsɔtsia le do nuƒo na mi lo. Eye wɔe be ame geɖewo ne wola wɔ zãme toto alo wola wɔ nene ɖoɖoɖoa, woyina ɖe to dzi, woyina ɖe gbewo me ale bena amewo ŋgba gblɔ bena wole do nuƒo na yewo. C'est de la même manière aujourd'hui, quand une église se trouve parmi les constructions, ils disent qu'ils sont dérangés parce que c'est pour cette raison, quand ils ont des grandes choses ou bien des séances de prière à faire, ils vont sur les montagnes pour prier. Nusrɔ̃lawo meyi xɔ kɔkɔa me be amewo ne do dzesi be yewo li o elabena Pentekote ƒe ŋkeke wa dzia ame akpe akpewoe va Jerusalem. Womedzi be woado dzesi ŋutɔ tsã be yewo le teƒe ɖe le do gbe ɖa o. Et ils n'avaient même pas voulu qu'il soit remarqué par le nombre de personnes qui étaient là en ce jour de Pentecôte. Ils n'avaient pas le désir de se faire remarquer par les gens. Enu yi ne dzoa eye nyi be wobe egbe gã ɖe ayaƒoƒo gã ɖe enɔ anyi le gaƒoƒoa me gaƒoƒo ma me. Ce qui s'était passé en ce jour, on nous dit qu'il y avait un grand vent qui avait soufflé en ce moment. Eye nene ƒe ayaƒoƒoa gbɔgbɔ Mawu ŋutɔ ɖoe be ayawoa ne ƒo ale be amewo nava bɔ ɖe gbedoxɔa me. Et Dieu même a institué cela pour que les gens viennent se rassembler dans le temple par ce grand vent-là. Ayaƒoƒoa ele ƒo Biblia bena gaƒoƒo tɔ̃lia me yi ke wola te sɔ kple gasi ɖeke le ŋdekanye kpa dzi eye aya gãwoa tɔ ƒoƒo. La Bible dit que c'était au neuvième heure qu'on peut comparer à 9 heures de chez nous ici. Le vent a tellement soufflé à ce que les gens viennent se regrouper dans le temple. Eye le Pentekote ƒe ŋkeke alo le azã yiwo bɔna amewo ɖe gbedoxɔa me nenye be gaƒoƒo mawo tɔŋgbea agbalẽfiɔlawo kpakple vɔsalawo dona go yɔna amewo gblɔ bena game su na vɔsa ame ɖe kpekpe ne va gbedoxɔ me. Et c'est en ce moment que les pharisiens appelaient les gens, ils leur disaient qu'il est l'heure de venir rentrer dans le temple pour la cérémonie. Mia ŋutɔ mi la se gɔme be nenye be amewo la dzo le du vovovovowo me ye wola va do go na zã ɖe ɖuɖua ame ɖewo dzesi woa nɔnɔewo do go le kasem le xixe nu ame ɖewo la nɔ ƒle nu ame ɖewo la nɔ ɖi sa ame ɖewo la nɔ vɔa ne wowɔ yɔyɔa le gaƒoƒo ma me ko ame ɖe kpe nya be game su vɔ wola va gbedoxɔ me kɔnuwo le dzadze gɔme. Comme nous le savons, quand nous allons au camp de prière, tout ça là, il y a des gens qui viennent un peu partout. Donc des vieilles connaissances sont là. On a l'habitude de nous se saluer, de faire des causeries. Et quand on entend la sonnerie ou bien le coup de sifflet de la réunion, tout le monde s'apprête. On sait qu'en ce moment-là, la prière va commencer ou bien la réunion va commencer. Vɔ gbe wa gbe tɔxɛa meganye agbalẽfialawoe wɔ yɔyɔ dziƒo ŋutɔ ye yɔyɔa so aya gã ɖe ƒo amewo xɔ se be dzi gã ɖe dzadza donc ame ɖe kpekpe va bɔ ɖe gbedoxɔa me. Mais en ce jour-là, ce ne sont plus les scribes qui ont donné le signal, mais c'est le Dieu Tout-Puissant même qui a ordonné le signal et tout le monde s'est rassemblé dans le temple en ce jour. Enu velia yi ke ne va mea nyi bena ezo ɖiɖi ɖe xɔ gã me eye ezo ƒe aɖewo ge dze nusrɔ̃lawo dzi ɖeka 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 ɖeka. Et la deuxième chose, on voit que la flamme est rentrée dans la chambre et se posa sur la tête des disciples, tout un chacun. Menye ezo yi ne le fiɔ amewo ɖa le fiɔ na ao. Vɔ gake ne le kpɔ nɔviwòa la kpɔ be ezo ƒe aɖe le ta dzi nɛ. Nɔviwò tsã la kpɔ la nya be zo ma ɖe le ta dzi nɔ eye nene ƒe zo ma ɖea le woa dometɔ ɖe sia ɖe dzi 120. Ce n'est pas le feu qui va brûler les cheveux des gens, mais chacun se voyait son prochain, la lame de feu sur sa tête pour le témoignage. Eye eyi ke ezoa ɖiɖi ɖe woa dometɔ ɖe sia ɖe dzia, nu yi ne dzɔa nyi be wode asi enuƒoƒoƒo le gbe vovovowo me. Donc la présence de la lame du flamme sur leur tête leur a permis que chacun parlait de différentes langues, des différentes langues. Míado dzesi be le teƒe ya tɔxɛ ya, egbe yiwo le doa, ame sia ame yi ke ne nɔ teƒe wa, wole se gbea, eto vo na gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nunana ƒe aɖe eye ƒe gbe yi ke mi dona gbe. Vɔ menye nenea ye wodzɔ le gaƒoƒo ya me o. Egbe yi wodoa enye gbe yi ke ame sia ame la te ŋu se gɔme. Et nous allons remarquer que la langue dont ils parlaient, ce n'est pas la langue qu'on parle aujourd'hui, mais ils parlaient la langue des nations que les gens comprenaient, chacun selon sa nationalité. Wɔe bena ame yiwo ne va, woa ŋutɔwo do dzesi be egbe yi dom amewo lea, yewo le se gɔme. Elabe yi ke gbea tɔ ɖiɖi eye wotɔ gbea dodoa, woɖiɖi so dziƒoxɔa me va wova gbedoxɔa me fi yi ke amewo va ƒo ƒu ɖoa eye wo katã wole ƒo nu ƒo le ameawo ŋutɔ ƒe gbe me. Et quand ils avaient reçu le parler de la langue, ils n'étaient plus restés dans le haut de la chambre, mais ils sont descendus vers là où les gens se sont rassemblés et ils parlaient dans de différentes langues et ceux-là comprenaient tout ce qu'ils disaient. Ɖoko mu xɔe se bena nenye bena mísɔe be ʋegbetɔwo le ame ɖe me eye fi ke wòva ɖo amewo le do français wòla te bia be nya ke be le gblɔ ame ɖe la gblɔ be awo ame ke le fun ɖa le do ʋegbe donc wòla ƒu du yi amea gbɔ ne wòva be wò nya ke amea le gblɔ be ame ke le fun ɖa le do kablegbe wòla ƒu du ye gbɔ ame ke le fun ɖa le do kotowoligbe wòla te ƒu du ye gbɔ donc wɔe be amea 120eawo le do gbe vovovo eye amewo bɔ ɖo wo ŋuti zi ɖeka wole se gbea le se nya ke gbɔ kɔkɔe dzi be yeagblɔ na wo. Et supposons, on peut comparer cela avec si tu comprends l'éwé, et si tu te trouves avec celui qui parle anglais, on va t'indiquer là où se trouvent ceux qui parlent l'éwé, ainsi de suite. Si c'est la langue kabyè que tu comprends, on va t'indiquer. C'est ainsi que chacun comprenait ce qu'il disait. Eye Et 120 personnes là comprenaient tout ce que les disciples disaient. Eye egbea ame yiwo katã va wotso du vovovowo kpata me kaka amewo so Afrika tsã le Biblia gblɔ bena amewo tso Egypte, amewo tso Libya, wo katã woso Afrika woyi donc le ame ɖe kpekpe nɔ représenter gbe wa gbe. Et la Bible nous fait savoir que même les gens sont venus de l'Afrique pour assister à ce grand événement-là. Il y a un peu partout. Et les gens sont venus d'un peu partout pour assister à cet événement. Mawu wɔe nenea le bena gɔmeɖokpe na hamea ƒe Mawu nya yi ke ne ɖi so gbɔgbɔ kɔkɔe gbɔa, menye ame ɖeke gblɔe na nɔvia alo ame ɖeke se ɖe gɔme na nɔvia vɔ ame sia ame se abe ale yi ke Mawu dzi be edukɔwo na se ene. Dieu même a fait la chose d'une manière que la base de l'évangile s'est fait comprendre par tout un chacun. Ce n'est pas que quelqu'un va venir te dire que c'est ainsi, mais toi-même, tu as entendu cela dans ta propre langue. Wɔe bena missionnaire tutugbãwo, dɔgbedela tutugbãwo yiwo ne gbɔ tso Jerusalema, woa katã wose nya yiwo gblɔ eye wo katã wozu gbeƒãɖelawo. Ce qui fait que les premiers missionnaires qui sont revenus de Jérusalem ont bien entendu le message et ils sont devenus des évangélistes. Nu ke dzɔ le eya megbe dome? Qu'est-ce qui s'est passé après cela? Eyi me ye agbalẽfialawo wodo dzesi be amewo megba va gbedoxɔa me na vɔsa alo nunana sɔsɔ vɔ wodzo bɔ ɖe amewo ŋuti le wole se gbeƒãɖeɖea wotɔ wo yɔyɔ miva teƒe ya miva wonu ahamu ye midzo le woa gbɔ miva miva mia gbɔ. Comme les scribes ont remarqué que, comme d'habitude, ils venaient avec des sacrifices, avec ce qu'ils ont moissonné. Et ce n'était plus de la même manière. Ils ont laissé ce qu'ils ont apporté. Ils se sont tournés vers les disciples qui parlaient, qui disaient ce que Dieu leur a donné. Ça a énervé les scribes. Maintenant, ils commençaient par crier. Disent, eux, ce sont des ivres. Ils ont bu. Ils sont ivres. Ils ne savent pas ce qu'ils disent. Venez, venez, venez vers nous. Eye wɔe bena Petro xɔ gbedasia eye wògblɔ be ao mi mu nu aha o ɖe ɖoa ne wova gbedoɖaƒea ne wova vɔsaƒea gaƒoƒo yɔ me gasi ɖeke wɔme ye wosana vɔ wosana vɔ kaka sana vɔ vɔna ke ŋgbe azãɖuɖu va tɔna dzi vɔsame game ame ɖe kpe mu nuna aha kaka la va nye ahamu lɔ. Et c'est à 9 heures qu'ils commencent à faire les offices. C'est après cela qu'ils boivent. Mais en ce moment-là, ils n'ont même pas commencé à célébrer la fête jusqu'à ce que ils partent pour boire. Et c'est en ce moment que Pierre a pris la parole que non, nous n'avons pas bu. Nya yi ke Yoel gblɔ da ɖe nye gbeƒã yi Yoel ɖe da ɖea eye le va me le egbe ƒe ŋkekea me. C'est l'accomplissement de ce que Joël avait dit que nous voyons aujourd'hui. Yoel gblɔ be le ɣeyiɣi mamlɛawo mea Mawu ƒe gbɔgbɔ la ɖiɖi ɖe ame sia ame ŋuti le asia ŋuti la dzi. Joël a dit que dans les derniers temps, l'Esprit de Dieu va descendre sur toute chair. Eye le nene ƒe gbeƒã ɖeɖea megbe domea ame 3000 wotrɔ dzime. Et après l'évangile, plus de 3000 personnes ont reçu Christ. Eye le Pentekote wa megbe domea ame 3000 woawoe nye gbeƒãɖela tutugbã alo dɔgbedela tutugbã yiwo ne ma ɖe xexea me eye wosɔ Mawu ƒe nya sɔ yi xexea me. C'est après la Pentecôte que ces 3000 personnes ont éparpillé, ont évangélisé, ont apporté la bonne nouvelle dans tout le monde entier. Mawu ƒe gbɔgbɔa menye ŋusẽ wònyi yi ke ƒona ame abe ale yi ke vodzu ƒona ame ene o. Et la puissance de Dieu n'est pas une puissance qui prend des choses en transe comme on voit chez les charlatans. Ɛ Mawu ƒe gbɔgbɔa ame ye wònyi. Et l'Esprit de Dieu est humain. Eye wòɖona to ame yi ke wòle zã ŋutɔ gɔ̃ hã. Et il obéit celui qu'il utilise. Mele abe vodzuwo wola be amea tɔ vodzu ƒoƒo ekɔkɔ kpe ya da ɖe eɖokui dzi esɔ hu de nu me ewɔ ya ao Mawu ƒe gbɔgbɔa eɖona to Mawu ƒe amea. Et l'Esprit de Dieu n'est pas comme chez les féticheurs quand s'il entre en transe, il prend des couteaux pour se couper, jeter des cailloux sur eux-mêmes. Non. Eye yeƒe dɔwɔnawo wosɔgbɔ eye mi se va yi hã. Et l'œuvre du Saint-Esprit sont nombreux et on l'avait écouté avant. Mawu ƒe gbɔgbɔ kplɔna ame le nyateƒe me. Et il nous conduit dans la vérité. Mawu ƒe gbɔgbɔ dona gbe ame me. Et il revivifie. Mawu ƒe gbɔgbɔ edona gbe ɖa ɖe ame ta. Et l'Esprit Saint intercède pour nous. Mawu ƒe gbɔgbɔ fiɔna ame nu. L'Esprit Saint nous enseigne. Eye Mawu ƒe gbɔgbɔ kpena ɖe mía ŋuti be míanye ɖaseɖila ŋutɔtɔwo. Et il nous aide aussi à être des vrais témoins. Des vrais témoins. Eye so kaka gbe yi gbe ye Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖiɖi le Pentekote ƒe ŋkekea dzia megba dzo le anyigba ya dzi o. Et depuis le jour de la Pentecôte que le Saint-Esprit est descendu sur terre, il n'est plus reparti. Mawu ƒe gbɔgbɔ le anyigba dzi. Il est sur terre. Eye wòle wɔ dɔ le trɔsubɔlawo gbɔ. Et il œuvre parmi les Le trɔsubɔlawo gbɔ. les païens. Biblia bena eƒonɛ ɖe woa nu bena woatrɔ dzime. La Bible dit qu'il les insiste à se repentir. Eye wòwɔna dɔ ne egbegba wɔna dɔ le mawuviwo tsã ma gbe me. Et l'Esprit œuvre également dans la vie des enfants de Dieu. Ekpena ɖe mía ŋuti bena míali ke sese ɖe le Mawu subɔsubɔa me. Et il nous aide à être affermis dans notre foi. Esɔna nunanawo nana mí. Il nous donne des dons. Eye wòkpena ɖe mía ŋuti mí yina ɖe dɔa dzi. Et il nous aide à évoluer, à avancer dans l'œuvre. Abe mawuviwo enea dɔdasi gã yi ke ne kpɔ míaƒe ŋkume nye gbeƒãɖeɖe. Et étant qu'enfants de Dieu, la mission qui nous est assignée, c'est l'évangélisation. Mawu ƒe gbɔgbɔ eva bena míaɖe gbeƒã na ame yiwo mekpɔ se o. L'Esprit de Dieu est venu pour que nous évangélisions ceux qui n'ont pas encore écouté la bonne nouvelle. Ezo ya ne ɖi ɖe enusrɔ̃lawo dzia eye wole ɖe na mí ele ko se bena ezo mele asi o la va xɔ zo le afi ɖe ado zo nenea ko ye zoa la nɔ bi anɔ yi ɖe aƒewo me kakaka va na Yesu ƒe vava. La flamme là, cette puissance que les disciples ont reçue, c'est ça qu'on nous transfère. C'est de la même manière qu'on va le transférer de maison en maison jusqu'à ce que le Seigneur Jésus ne revienne. Nenye be le sɔ agbewo na Yesu Kristo le zu Mawu ƒe nusrɔ̃la gbɔgbɔ kɔkɔe le me o. Et si tu donnes ta vie au Seigneur Jésus et tu es devenu disciple de Dieu, tu as l'Esprit de Dieu en toi. Eye gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke ne le me o la ɖe vɔvɔ̃ ɖa le me o ale be nàte ŋu yi ɖe gbeƒãɖeɖea dzi. L'Esprit de Dieu que tu as va t'enlever la peur pour que tu puisses avancer dans l'évangélisation. Eye Biblia gblɔ be ne mi ɖe gbeƒã míatɔ dzi so Jérusalem. Et la Bible nous dit que nous devons commencer l'évangélisation à Jérusalem. Jérusalem eye nyi míaƒe aƒeme eye nye fi yi ke míele míame ƒome me. Et Jérusalem, c'est dans notre maison, la famille dans laquelle nous sommes. Nenye be le xɔ Mawu ƒe gbɔgbɔ le nye kristotɔa aƒewòmetɔwo ɖo la nya be kristotɔe nenye eye wò nuwɔnawo katã la nye gbeƒãɖeɖe na wo. Et quand tu reçois Christ et tu te trouves dans une maison, tout est maisonné, toute ta famille doit reconnaître, doit savoir que tu es vraiment, et ta vie doit témoigner que tu es vraiment enfant de Dieu. Gbeƒãɖeɖe ya meɖo la se aƒeme ɖeɖe o vɔ nene ƒe gbeƒãɖeɖe ya eɖo la yi edzi ayi ɖe dua katã me eye na wo be míayi ɖe Yudea hã. Et notre témoignage ou bien évangélisation ne doit pas s'arrêter non seulement dans notre demeure, dans notre maison, mais nous devons dépasser cela. C'est pour cette raison que la Bible nous dit d'aller jusqu'à Judée. Eye gbeƒãɖeɖea meɖo la se Yuda ɖeɖe o vɔ ɖo la yi Samaria mi ɖo la nya be Yudatɔ kple Samariatɔ menyi nɔ kaka míame futɔwo ma sa ɖe ame hã dɔdeasi wònye na kristotɔ bena wòatsɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ asɔ yi na wo. Nous devons savoir que les Juifs et les Samaritains ne sont pas unis. Donc, la Bible nous dit que nous devons évangéliser jusqu'à évangéliser nos ennemis. Nous devons apporter la bonne nouvelle à ceux qui nous détestent aussi. Eye ne mi dzo le teƒe ma mi ɖo la yi ɖe xexea ƒe nuwuwu ke. Et si nous quittons en ce lieu, nous devons aller jusqu'aux extrémités de la terre. Mawu ƒe gbɔgbɔ va be mianye ɖaseɖilawo. L'Esprit de Dieu est venu pour que nous soyons des témoins. Mi xɔe se bena so nene ƒe nusɔsrɔ̃ ya dzi alo réveil ya mi le wɔ dzava ɖo nuwo ya mi la se nu yi gɔme Mawu ƒe gbɔgbɔ va ɖo eye mi la sɔe de dɔwɔna me nyuitɔ. Donc nous devons comprendre dans ce réveil la raison pour laquelle l'Esprit de Dieu est venu pour que nous le mettions en pratique. Ne ɖe mu nyi confinement ya ye va yi oa ne mu nye ɔga ya me tɔgbea mi la gbanɔ kpɔ concours de parler en langue le tsɔtsiwo me mi va mi xɔ gbɔgbɔ kɔkɔe mi tɔ ɖe eye mi wɔ leke mu nya ye wɔ. Si ce n'est pas ce confinement que nous vivons, nous allons participer au concours de parler en langue. Venez ici et par là pour recevoir la puissance de Dieu. Ne woxɔ Yesu vɔ woɖo la va xɔ gbɔgbɔ kɔkɔe awo mu nene Si o. on reçoit Jésus, on va recevoir aussi l'Esprit Saint à part. Mawu ƒe gbɔgbɔa enana me nunanawo. Et l'Esprit de Dieu donne des dons. Mi mu tsi te ɖe aɖe eye dodo ŋuti o. Nous ne sommes pas contre le parler en langue. Vɔ nyateƒea nyi bena le Pentecôte ƒe ŋkekea ya menya ɖe eye ƒe nya ye o. Mais la vérité est qu'au jour de la Pentecôte, ce n'est pas question de parler en langue. Gbeƒãɖeɖe ƒe nya ye. C'est le fait d'évangéliser, d'annoncer. Aɖe vɔvɔ̃ ɖa aɖe gbeƒã Mawu ƒe nya. Et enlever la peur et proclamer la bonne nouvelle. Ale be xexea katã nase. Pour que le monde entier l'écoute. Mawu ne yra wò yi ke ne le to dzi. Que Dieu te bénisse, toi qui es à l'écoute. Eye Mawu ne wɔ nyui na wò. Et que Dieu te fasse du bien. Míado gbe ɖa. Nous allons prier. Aƒetɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Éternel, au nom de Jésus. Mi de akpe na wò. Nous te remercions. Bena megble xexea ɖe viviti me o. Que tu n'as pas abandonné le monde entier dans le ténèbre. Wò ŋugbedodowo va na ame pɛpɛpɛ. Tes promesses s'accomplissent. Le gblɔ na le Yoel ƒe agbalẽ me bena le ɣeyiɣi mamlɛawo me yeƒe gbɔgbɔ la va anyigba dzi. Tu nous as dit dans le livre de Joël que dans les derniers temps, ton esprit te viendra sur toute chair. Eye nenea wòva me le Pentecôte ƒe ŋkekea me. Et c'est ainsi au jour de la Pentecôte. Yehowa mi do gbe ɖa. Éternel, nous prions. Be Mawu ƒe gbɔgbɔ ya ne le mía mea. Que l'Esprit de Dieu qui se trouve en nous. Ne kpe ɖe mía dzi míanye ɖaseɖilawo. Il nous aide à être tes témoins. Míaɖi ɖase le afi sia afi. Que nous témoignons n'importe où nous allons nous trouver. Míaɖi ɖase na ame yiwo lɔ̃na míaƒe nya gbɔ kple ame yiwo melɔ̃na míaƒe Et nya gbɔ. Témoigner de ta bonté à ceux qui nous aiment et ceux qui nous détestent. Mawu ƒe nya na yi ɖe dukɔ katã me. Et que ta parole aille vers toutes les nations. Fofo mavɔ yra ame ɖe yi ke ne ɖo to. Éternel, bénis quelqu'un qui est à l'écoute. Eye nàyrae. Et bénis-le. Nagba yrae ke. Et bénis-le encore. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Mawu ne yra wò loo. Que Dieu te bénisse. Yesu akpe loo. Merci Jésus. Amen. Amen.